El rey de la selva estaba furioso, pues 3 animales, un elefante, una jirafa y un mono, habían osado probar la fruta prohibida de la selva, una rara y codiciada piña dorada. Muy molesto, el rey león los llama y les dice: por la insolencia de comer la piña dorada, cada uno recibirá un castigo que los acompañará de por vida. El león se dirige primero al elefante, trayendo consigo a una elefante de aspecto desagradable, y le dice: tu castigo será pasar el resto de tus días con esta compañera. El elefante resignado baja la cabeza y acepta su destino. Luego, el rey león avanza hacia la jirafa, llevando con él una jirafa de aspecto igualmente poco atractivo, y le dice: tu castigo será vivir para siempre al lado de esta jirafa. La jirafa, muy triste, suspira y acepta su castigo. Finalmente, el rey se dirige al mono, llevándole a una mona increíblemente hermosa, la más bella de toda la selva, y le anuncia: pasarás toda tu vida al lado de esta mona. Se acerca a ella y le dice: esto es increíble. La mona lo mira y le responde: no estoy tan segura de ti, pero yo me comí 2 piñas doradas.